Kibana gekoria omonto. Namokane omanyete ondamariri namokane. Simba tarakwana. Karua abwo tata. Siaongee amalize, where is the problem? Mwasifiwe! Inche nomwana oino Peris Bitutu Onsarigo, korwa iga iga ase yaino bakwane mokimoge seito mwegenche. Omong'ina oyo nere okorigia ekerogo ki'obobimenereti korwa machoge. Ekero ebirogo ebi biare kobagwa, ababachoge ekeki twairwe togochia goikaransa Zamu ina ase emesa y'obogambi. bugire tukurumaya. Chigabana chikorigigwa Bugire, kera ase, bugiria, ebuya more. chigateba, Beka, beka. Omong'ina arwe machoge. Kebeke, kebeke. Ababachoge omogancha omong'ina Peris Bitutu Onsarigo. Iga mbore nareta, Namotebe, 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 namotebe. Bugi, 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 bugi. Asante sana. Thank you. 2000 shillings. Mheshimiwa Josiah Maaga. Prosecutor wakili Kerongo Maatwa okorigia obospika bwa Kisii County iga ntebete Simba Arati buna abonye okoirwa gavana obo iga espika nabwate okoruku Prosecutor Thomas Kerongo Maatwa in charge Migori County mbuya mono baria babire ase bagachoma. Thomas Kerongo 2000 shillings mbuya sana. Thank you. Engineer Maaga. Very quickly alafu uh, ekebindi ekire isero baikera gavana. Uh, uh, koreta ande ekero engineer akore nindete representative of member of parliament. Engineer. Abanto bacha mwesipi korwa Basi, korwa Machoge, korwa South Mugirango, Gusii engima, abakwanire mbuya more? Mbuya more naende? Nintagete kobaakera mbuya mono sana, abagambi abange sana baorokire iga iga, barorekanire bagotobwatisia ase okorua pole engiya, gokonya abana b'omwana ominto Sandona. Inche emessage nagoteba inche nomomaba, ng'a nintwe tokore obopole, igo nagokire sana ase abagambi baikire iga iga, tobae pole, naende ase mokogenda motosabere. Omweshimiwa Simba Arati, ntomanyainie, nagache ofisi yao Nairobi, twagamba buna kore ng'a kore Raila amaria, nagere tare konyora gento aromigwe, ichibu riao inche naya korira. Lakini omonto ore bori chikoro machoge, abaragwanche bakoe, abakwanga mbakoa, bono igo nabo siasa kore. Toka hapo, huyu mtu usimchukue tu. Wacha kupiga yeye picha. Kama sio kumfuata tu mtu mtu. Toka hapo. Toka hapo. Bana chukua yeye picha. Bana chukua yeye picha. Achana yeye. Toka hapo.